Molweni, usegcine sezibulele umntana owahlukunyezwa esikolweni, ehlukunyezwa ngabanye ngomzimba wakhe. Ke lona usepikitsheni nguLerato Mochadibane, oneminyaka eyi-16. Lo mntana ke ungumntana obehlukile kakhulu ke kwabanye abantwana, and ke nomzimba wakhe ke enomzimbanyana ngathi mkhulu. Loo nto ke iye yamenza wangumntana othandayo uhlukunyezwa esikolweni, ehlukunyezwa ngabanye ngehlobo lobana bebemenza into yohlekisa, bethetha kakubi ngaye. Loo nto ke ayimphethanga kakuhle, iye yamhlukumeza kakhulu kangangokubana uye wazama uzibulala ekuqaleni, ezama amatyeli amanintsi kodwa ke wohlulakala. Ekohlulakeleni kwakhe ke uye kule game ke kwafumaniseka ubana usebenzisa i-poison, naleyo ithe ke ngoku yambulala. Okunye ke kubuhlungu ukubana kuthiwa lo mntana lona ekuqala ibengumntana obethanda uthetha, ezonwabele nje, kodwa ke ngokuhlukunyezwa kwakhe uye wangumntana othuleyo, akasayini nasesikolweni, seyile nje esikolweni nje uhlalela yedwa. Kodwa ke nangona ke bezithulela ehlala yedwa, kodwa ke loo nto abantwana besikolo still bebemhlukumeza. Wabona eyona ndlela emfutshane ke kukubana makathi makavele azibulale. Neemisi ke esikolweni ke kuthiwa bezingayiqapheli. Akekho umntu omdala uye wayinothisa loo nto kuba kutshiwo ke nakokwabo uba ebesengumntu othuleyo. Into ethi le nto ibingamphathanga kakuhle kakhulu kuba ebesethule, so nakokwabo ke ngoku bacifa noba ngumntana nje ozithuleleyo, utshintshile mhlawumbi ngoku ekhula, kanti abayazi uba uyahlukumezeka. Nalapho ke ungatsho wathatha ipoyizini, watsho wazibulala. Ekuzibulaleni kwakhe ke uye washiya neleta ayibhalileyo, le leta ke nantsi. Nangona ke le leta engaveli kakuhle, but poison because they bully me at school. Yabo, qha ndiyibona ke ngoku le line yokuqala ayibonakali kakuhle, mara nantsi ke ileta iye wayishiya before, nantsi uye wayifota ngokwakhe, then ke ngoku wayishiya, then wabe sezityisa ipoyizini, kwabe kukusweleka kwakhe ke oko. Esi siganeko ke senzeke eSharpville, endaweni ekuthiwa kuseSharpville. Yes, so please ungalibali usubscribe kule channel. Ungabukeli ungasubscribe because ziza kuphosa ezinye iivideos. So make sure uba uyasubscribe, ulike ividiyo, ukhomente uba wena ucinga ntoni ngokuhlukunyezwa kwabantwana esikolweni. Ingaphela njani ukuhlukunyezwa kwabantwana esikolweni? Please usubscribe.